kitu cha kufanya. Familia mohewo 4,000 mawuok e gwenge ma Musenka mayudore Kajiado West sani koro dak gi luoro ni ginyalo dong' maonge kar dak to kweyogi oko e chenro mar pogo lo ma oldo nyonyokie ka lo ma gidake sani bende osepogno jomoko. Jodago koro ywak ni chenro gi duto mar temo chopo ir sirikal okonygi siko kagore Lwanda ka koro gidong' e lwet nono tok chenro mar pogo lo rumo kendo koro ichiwo boke mag lo. Wawinjane. Miche gi miche mag jodak ma Musenka Kajiado West nobago ng'anyo ka ginyiso ichwang' margi ewi gwandruok mar lowo. Ichwang' mathoth neno e wengegi. Gin gi luoro mar lalo lopegi kod kuonde magisedake kuom thuolo mar higni mohewo 200. Na rika ambayo inaitwa Rebeles walikuwa hapa, waanzilishi wa marika wa Kimasai. Tumeweza kuwazika huku na babu yangu ni Nyangusi, tumemzika huku. Tumekuwa huku zaidi ya miaka 200. Tumesaliwa hapa, hata mababa zetu wamesaliwa hapa. Sisi tumewalewa hapa na tumesa hapa watoto. Sijui wanafikiria tunaenda. Tumejenga mashule, watoto wetu wanafanya exam hapa. Tuko na viongozi sasa, tuko location, tuko na chief, tuko na assistant chiefs. Hata tuko na mpango ya kugawa tena mara ya pili. Na ile uoga kama vijana kwamba ardhi itagawia ama itaenda na sisi hatuna ile mgaonye yote ile tumepewa kama vijana. Jodago luor ni ibiro golgi e lo ma en eka 20,000 kagiwacho ni telo mar lo mar oldo nyonyokie osetieko chenro mar pogo lo to ginto owegi oko. Oldo nyonyokie wamefanya subdivision, area listahali imetoka. Hakuna mtu hata mmoja katika hii familia, katika hizi familia ambaye amehesabika. So area lisaa hizi unaona ile tension iko hapa. Area lisilipotoka ni wale watu tu wa Donyonyoki ambaye ni location tofauti ndio wamefaidika na wakaacha wakazi wa hii location. Jamii hii waliachwa nyuma, hawakujua kumbe ardhi yao lilinyakuliwa, waliendelea kufanya maneno zao hapa na harakati ya kuishi, na baadaye walikuja kujua kwamba ardhi yao limenyakuliwa kupitia title ya Donyonyoki. Na eneo hili ambalo sisi tumeishi kwa miaka zaidi hata ya 200 hakuweza kuhusisha watu wa huku, na wakati alipokata hapa ama kuweka mipaka aliweza kunyakua Musenge location mzima. Giwacho ni gisetemo manyo kony kowuok kuom sirikal to kata kamano chenro gi duto siko kagore Lwanda. Sani koro gidong' e lwet nono ka girito achiedh nade magibiro dong' godo kosedargi e lobno. Tulienda kwa hiyo Nchonjo Commission na juzi tu tulienda mpaka kwa Heartland Chief Register na tukampatia report na tukampa hata county minister ya land tumempea report, hakuna mmoja amechukua action. So kitu yoyote ambayo itatokea hapa, hakuna vitengo vya serikali ambayo hawajui, hawajajulishwa ardhi ilinyakuliwa, huenda utovu wa usalama ikaendelea hapa. Na itaendelea kwa sababu wale ambao wanalipwa kupitia covers ya serikali hawajakuwa committed kulingana na kazi yao. Kata kamano telo mar puodho no kotel negi kod jakom margi Daniel Nchui to wacho ni jodago ok gin jokanyo magi to ne gin thuolo mar bedo kod getwaka makmana ni negi deko ma thuolo rumo to sani koro gi ywaka. Joyce Oduor, Ramogi.